Tervist, olen Illar Kohvina poolt ja täna on pühapäev, 29. november aastal 2020 ja on advendi aeg hakkas pihta. Aga ma näitan teile ka huvitavat asja, sellepärast et täna 29. novembril õitseb minu õues pendral maasikas ja kohe ma teile näitan seda. Võt näete, siin on maasikas, sõkene, mis õis on. Siin on isegi pung, mis ütleme niimoodi, et on lahti minemas. Ja siin on sõkene, et kui oleks päikest ja sooja, siis võibolla saaks maasikat ka veel siin jõulude paiku. Nii et vaadake, kui kena, kui adventi ajal maasikad õitsevad. Nii et. Ja selline uudis siis, nagu nägite, maasika seitseb esimesel adventil. Näitasin mina, Illar Kohvina.